Bharatni chobao, chini dophani chobao bo khoroksa belai bumung gwnang bwrwi. Tai chini pandao borom yapharwi naisuknai. Borom yapharwi naisuknai. Aboni ulo chini Chini borom gwnang CEM Purna Chandra Jamatia no kisa yapharwi lamsokjagwi tongo. Executive Member Rakesh Chaudhary no, chini borom gwnang EM Komol Koloi no. Saimano, chini mo Tipra Mothani chief, wngya khe bai chairman, chini bubagra chwngno bwswk khe hamjak. Boni bagwi chini bisingo bedek khagwi rijak. Siklarokni sikla nainai, bwrwirokni daitto bwrwirok nainai. Pori tongnairokni pori tongnairok nainai. Rajniti jara directly omo bo rajniti no, boni bo kaisa rajniti dol tongnai. Bo wngkha Tipra Motha. Boni bagwi belai kheno bubagrano hambai maro. Omo hai khaiwi chwngno part part khaiwi chini je khomota, chwngno je chwngno naikolnani bagwi, sak bai sak naikollainani bagwi chwngno je daitto rimani, bo belai kheno khama tongthogo. Tini chini society o, chini hoda o, chini bwrwirokni samung belai kutuk. Jora hamya o chwng tabuk kwlwkjak. Mo jora hamya o chini bwrwirokni daitto belai kwbang. Chwng jara buma hwnjaknairok, tini buma bodol bubagrani bukhuktwino puila nongkhorwi, mo buma bodolni wngwino teisa tini TWF bumung phari rijago. Chini bororok tabuk tini oro rignai kanwi risa tubuwi kwbangma phai phano belai kheno bwkhao nango. 1970 ni simi 80 porjonto aboni uklogo bo rignai borok ma kanai hwnwi choba khaimani yagulo school college rogo rignai kanani chwng khlaini mankha. Norok nischoi no muitu manbaina takhurok, rignai kaina thangtini kwbangma chini TSF ni leaders rok belai kheno police rok bai a jorani Gonomukti Porishod ni borok rok bai satokjakkha. Tabuk buda taisa chwng rignai borok ma kannai hinna nangno ang le sondeho tongo, karon para rogo thangkhai bwrwi sikrok porjonto skirt kanjak. Ang bagwi no miss call laina. Uklok twi sijak ya ble bwrwi sikra bura. Nai tisara thurai liya. No para para guri nai di. Chwng joto tini oro naithok khlai rignai kanwi phaio. O rignai no chwng nogo para o kade kan. Obo se jottoni se kok kotor kuk. Boni bagwi no chini ADC hapang 6 koti 71 lokho takani 1 lokho 43 hajar family no rignai risa taknani bagwi chwng taklai puila nono chwng khutung riwi mankha. O khutung khorok bwswk bebohar khai chwng naina dorkar. Khajani takhuk tei bukhuk chwng. Aboni loge loge chwng tabukno chini bwrwi siklarok Agartala tongnairok buini bwsa bai bike kai thango tabuk corona ni bai ako bai ulna thubui corona ni mo khukba thubui thangkha hwnkhe bwsajwk buphani gana twi lai thakmani kebo siring da. Bejua kintu bejua. Bike kakhai mwkhango ulna mo mask thukrang khe siri marwkliya tai. Boni bagwino chwng tini jara ma hamjaknairok, ani bwsa je Agartala porio, Bilonia porio, Kolkata porio, Delhi o porio, Mumbai o porio, onek ani bukhuk songrok kiphilwi phailiya, phai phuru khe boni bole hai kuphur, logi logi hai songchamani thaksak. Logi mosa mosa mani ani logi song. Uf! Kokborok maliya, kok wanjwi maliya, Hindi maliya. Obo twi khlaiwi chini jat. Buini jato thangwi. Tini chini je oitijjo, chini je imang tongmano tini borok nosto khainai tongo. O kok ma sao ang, onek bwrwi rok ani birudde onek kok saka, miya bo saka, tini bo ang nainai mani 109 ta comments o onek borok saka. Kiriya hai se. Oboni lorai ma khainai bwrwi rok. Obono thansa khe lorai ma khainai. Kebo phano ani bwrwi sikkito rok buini nokgo thangwi hamjwk kaini wngna nangno. Chini, chwng je tabuk je mwthangjaknai, mwthangjaknai hinwi, bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung hinwi, chini khokphano ani bwrwi rok jodi no lama korwi himwi tongkha hwnkhe, bubagrani bwskango chwng kaham phunuk kai wngla. Boni bagwino ang tini bubagrano agi maso village committee ni simi chengwi ADC assembly o ani bwrwi rokni somo minimum chwngno seat ma rwnai. Obo awas ma tisanai chwng bwrwi rokni oro daitto tongo. 587 ta village committee, 587 ta village committee ni phataro bo lokho lokho ni Tiprasa rok tongo. Tabuk chwng daitto mananai census. Sorkar census khaikhai 2026 o jokhon delimitation wngno, aphuru chwng o songkhani onusare chwngno komi rinai. Boni bagwi ang onurod khainai. Tipra Motha, TWF, YTF, TSF chaita group sara Tripurani prottek kami nogo chwng census khaiwi o chaita group ni census no potali nainai, abong sorkarni census bai chwng oro naikha hwnkhe sai mannai. O sorkar thokogwi chwngno kom khai phunukmang, phunukmang. Chini je percentage komimang, komimang je phunuk tongmani abo nukjaknai. Norok daitto mankhai. Tini bwrwi rok daitto nakha hwnkhe, ekta village committee o, booth committee bo wngnai, ekta village committee pasta village ward wngkhai, pasta ward committee wngnai. O daitto chwng nana dorkar. Boni bagwino ang puilano sana muchungo, bara kok saya, chwng daitto mananai bwrwi rok. Chini daitto namani kommani bagwi chwngno bui sak nangya, chwlarok sak nangya. Chwlarok jokhon bwrwino boni upor akromon khlaio, bini bichar sothik chwng manya. Bihikno jokhon bwsai chuwak nungwi kadulwi sapragwi bui tongphuru, tai baki bwrwirok hari mwnwi tongo, abo uchit ya. Abo uchit wngwi manya. Nangkhai parani borok jotto bachaui chwlano sasti ma rwnai. Ano bo ang bo jodi khai tongkha ano taya khai. Kadul di, saprak di. Chaya de sudu bwrwi rok mang chaya. Ang chwlarok chaya wngma kha, ani khe tei kunu bichar kwrwi kha. Boni bagwino khajani takhuk tei bishes khe oro bukhuk chwngrok. Rang puisa khoros khe kwbangma phailai norok. Phaimani yagulo phano chwng jodi no kubui kok khnaui, tini kubui kok samano, o joglam parke pogwi thangnai wngla. Tawalai. Jesa phano pot manthung. Pot kotor ya, dopha se kotor hwnwi swmai thang thang nangani. Je samung mannai, je pot mannai, bobo ani hinwi aro tai o khuna thakena phonale hai se, hai no kang. Agina jugya ble 1980 sal rogo, 82 83 rogo, jokhon TSF ni kebo bachaui kok sadi hinkai, mo asor roman se bwrwi rok thakjak. Tini mwswk netritwo phai sokpaikha, chwng bwswk khatung sai tongma. Chwng bwswk tongthok tini. Obo haino chwng nukna muchungo. Bidhan Sabha o kaphigwi kok sanai jat, thunai jat wngya wngna nangano. Bidhan Sabha o thangwi, ADC o thangwi, village committee o thangwi, kubui kok sawi nijini odhikar adai khe twngnani amtwi borok wngna nango, amtwi bwrwi wngna nango. Amtwi borok wngna nangnai. Boni bagwino chwng tini sana muchungo. Chwng jara ADC member rok bo sana muchungo. Jara tabuk chini Tiprasani 20 jona MLA tongo. Montri soho tini Tiprasani khorok bwswk srai srai khe Bidhan Sabha se kok saraknai tongo. Sabo adhikari gabangno Bidhan Sabha thungnani. Tini Bidhan Sabha thangwi thwi tongwi. Dabi sanani kok sanya. BSC chairman mankhai BDO ni kok mote tongo. Village committee ni chairman ni khai jottoni se uklogo achugwio. Bwskang thangkhe bai khe lachio. Nono chairman chongri khano lachina bagwi ga. Kai nokno khomota rw, khomota no bebak. Boni bagwi no tini ang mono sana muchungo. Chini je organization ni je system, bubagra chwngno je rimani, booth level committee, ward level committee, block level, district, state. Mo prottek committee ni register, prottek register chwng abo, chwng register maintain ma khainai. Ebong prottek bwrwi rok tabukni bo modern jugo, high tech jugo, internet jugo, chwlarok bai baksa bepari ma thwngnai. Bwsai dugan rima bai bihik dugan rima thelainai rang puisao. Chini bisingo trade license khainai kwrwi. Sub zonal o thango trade license gwnang bwrwi rokno 20,000 khai bono magna rang rwjaknai thumwi naikhai kunu kunu sub zonal naitugwi manya. Trade license khainai ya. Bini bwsai khaikhe nungo hai se. Chwng bekar sur chakri simi hai tulai tongo. Embroidery swnamwi, nini tamni sewing machine swnamwi, abo dukani bo nwng banchi manla. Nwng bo to mobile swnam manla. Nwng bo to radio swnam manla, TV swnam manla. Skill labour ni bagwi chwng training ni bagwi borok naitukhai bwrwi rok thangna naiya, lachio, kirio. Chini sikla rok madhyamik fail, madhyamik pass hoino se ang le training no thangya do. Nwng tamo thangna satai? BA pass se chakri maliya. Nwng madhyamik pass tai ta manna tongsa. Paro tongwi tir mwthangna haida na jandi mundal kra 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 khai tongnani. Amo ni dopha baba mwda mwthangjak no. Mwthangjakya, boni bagwi chwng ma swrwngnai. Swrwngmani ses kwrwi. Othocho para khamra loka lokai samung khaya. Hyderabad o thangkha buini deh humang no lengpre phai. Sudu tamo mamung sudu Hindi simi kisa manwi para kiphilwi phai. Para phaikha kisa beton mankhai sara para guriwi chuak nungo. Buye walaio. Amtwi se nukle, bo je phaiwi oro ni restaurant kaisa naithok khe khulogwi, bini je society o mo kaisa phona le kaham khe swrwngwi phaikha, khorok bwswk hinjaknai tong. Dukan bagwi o dukan tala rijak, maya phuru khe pra pra. Ang tangwi dukan maya, sek maya, sek bagwi rikha, salni saltham musuk phalwi dukan riwono, phalmai se chamar se bisi tai nini khe kwrwi. Amtwi wngwi chwng jeswk phano risidi, sorkar bo jeswk phano rina chesta khaisidi, chwng tai bumuk khaya, bo bumuk khana hwnkhe chwng ma swrwngnai, khas ma sinai.